Okay, so now you have another questions ni, katakanlah ni question 1, question 2. So then daripada yang rumus ni tadi, you masukkan dekat sini dalam rumus yang awal tadi, then you akan dapat RB is equal berapa? 577 kilonewton. So then barulah kita gunakan the statistical equation dekat sini, which is RA plus RB equal to 900. So RA plus RB equal to 900, masukkan nilai RB, then you akan dapat RA is equal to 323. Okay, so this is superposition punya method untuk kita selesaikan masalah yang melibatkan yang kita kata statically indeterminate. Okay, so ni yang example 2 you boleh tengok, and saya ada 5 minit je lagi Okay, so yang last kali kat sini kita tengok 2.4 bila dia ada melibatkan thermal stresses. Yang tadi mungkin kita kira yang melibatkan dekat room temperature je, kita tak ambil kira dekat thermal stress So bila kita kata kita ada melibatkan suhu, dan dekat situ kita akan ada yang kita katakan sebagai thermal strain. Thermal strain simbol dia macam mana? Kalau strain epsilon, so kalau thermal strain kita tambah T dekat bawah ni, so this is what we call as thermal strain. So untuk masalah yang melibatkan thermal strain juga, for example, kalau contohnya biasa kita bagi ataupun biasanya soalan pun bagi dalam bentuk statistical indeterminate punya soalan. Let's say kalau ada 2 beam macam ni, so macam tadi kita guna kaedah superpose, cumanya kali ni kita tak selesaikan masalah ini melibatkan daya. Kita melibatkan dekat sini melibatkan, kita panggil dekat sini adalah kita kata dia sebagai thermal deformation. Thermal deformation. Deformation yang disebabkan oleh thermal. Okay. So dekat sini thermal deformation. So the thermal deformation ataupun elongation dekat sini, dianya adalah disebabkan oleh temperature tadi, tapi nilai thermal deformation ni adalah dia berkadar langsung dengan nilai perubahan temperature darab dengan length, panjang beam tu. Let's say ni satu beam, dia ada L, so dia berkadar langsung dengan perubahan temperature dalam satu panjang objek. Itu adalah maksud thermal ataupun apa yang nilai thermal deformation ni adalah berkadar langsung dengan perubahan suhu, delta T ni perubahan suhu darab dengan panjang. So dari segi rumusnya kita gunakan Hooke's law juga bila ada proportional macam ni, directly proportional macam ni. So dia punya coefficient dekat sini ni kita katakan sebagai thermal expansion coefficient alpha. This one is bukan alpha, yang ni adalah berkadar terus ataupun directly proportional punya simbol, berkadar terus, directly proportional. Tapi kalau kita kata delta T is equal to alpha ni adalah dia punya thermal coefficient darab dengan T L. So macam mana nak cari? So you just dapat, dia biasanya akan bagi nilai-nilai ni. So untuk delta ni you dah tak perlu buat calculation macam yang soalan yang tak ada thermal tadi. Macam tadi kita kena selesaikan yang ni dulu untuk dapatkan delta L, tapi untuk yang thermal we don't have to do macam tu. Kita just gunakan rumus ni saja untuk dapatkan dia punya deformation, thermal deformation. Okay. So lagi satu dekat sini ialah deformation from the redundant support, ataupun deformation daripada support dekat bawah tu. So yang bawah ni macam yang kita buat tadilah, macam yang kita buat yang dalam soalan sebelum ni, yang ni. So yang ni sama. So then kita apply pada the static equation, baru kita dapatkan dia punya nilai
let's say nilai P dia berapa, and then kita dapatkan nilai sigma dia berapa. So yang tu, this is the first equation, this is the sigma P is the second equation. So question 1 taruh kat sini, equation 2 taruh kat sini, equal to 0. Dan kita akan dapat, contohnya kalau kita nak simplify P tu sama dengan apa, P sama juga dengan, kita simplify kan lah. So minus AA alpha delta T, and then kita boleh kata nak cari dia punya stress ke, thermal stress kat sini. Ni kita panggil thermal stress, ni sepatutnya ada sigma T kat sini. So thermal stress is equal P over A, dan kita akan dapat P over A bawa ke bawah, dan kita akan dapat minus E alpha delta T. So this is the equation for thermal stress. Okay. So untuk soalan dekat sini, you boleh tengok dekat dalam slide ni, chapter 2 punya slides. Dan nanti mungkin kita boleh discuss next week lah insyaAllah dalam kelas hari Rabu. Okay. I think ada soalan sampai situ. Ada sebenarnya, tapi ni macam tak tahu nak tanya yang mana. Tak. Abaikanlah kalau macam tu. You tengoklah dulu contoh tu. Lepas tengok contoh, dan next week hari Rabu nanti kita try buat sama-sama untuk yang berkaitan dengan thermal tu. Okay. Boleh contoh. Untuk you punya attendance, saya rasa saya dah buat, tapi sekejap. Tapinya saya kena login sini. Tak sempat lah, nanti you punya attendance nanti sama ada malam ni pun saya tak sempat ke. Tengoklah esok ke, bila-bila nanti ingatkan saya untuk section 3 kan. Saya dah prepare kan dah, tapi dia kena login dengan saya punya account Google lagi satu, which is makan masa pula saya nak tukar kat sini. Oh boleh, sekejap sekejap, kasi saya seminit pun tak sampai. DMCS hari ni 28 hari bulan kan. So 28 hari bulan, section 3 attendance, section 3 attendance, respond, okay, question section 3, okay dah buat 14 sampai 17 hari Khamis. Send link short copy. So saya taruh dekat bahagian chat tu. Saya dah taruh dekat WhatsApp ya, saya taruh dekat chat. So please please log in dulu dekat Google Form, and then dah confirm dah isi, baru you log out daripada Webex ni ya. Otherwise nanti you dah tak dapat dah link ni. Okay, I think that's all from me. Thank you. Assalamualaikum. Thank you, Doctor.